Ha, karena kan pun ulama peugah, Syekh Ajibah lam kitab Iqadul Himam, nafsu teungku han ék tapoh keudroe. Nyang ék poh nafsu ureuëng nyang tanyoe hormati. Lam kantô lagée nyan, bak keuseuhatan lagée nyan. Apalagi bak agama teungku. Bak kantô tanyoe, soe nyang poh nafsu tanyoe? Ya, apa nama? Polantas neukalon. Idong 3 jeuem lam ujeuen bak teungoh jalan nyan. Nyoe mau droe kan? Soe ék dong lam ujeuen 3 jeuem lam seuuem uroe teungku. Aci neuyue lom watée lheueh pensiun. Watée ka pensiun bang, ni adong siat teuk inan 3 jeuem. Apa hai adong keu inan? Ma jameun ék lagoe, jameun hana pakai ék droe, ék gob. Ék pimpinan, itulah nafsu tu nyang ék poh ureuëng laén. Lagée lôn peugah sabe contoh, tanyoe meuubat. Hai tatheun rukok tu. Tapi dokto peugah ék tatheun. Ya, karena meuoh that bak peugah meunyoe nyoe peunyakét, lagée nyoe ka kondisi jih, nyoe hana neupiôh rukok pak, hana faedah neumeuubat, umpama meunan. Ék tatheun. Teupo mau tapakai? Mau dotong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, malam nyoe sambungan sebelumnya, qisim akhlak, ya. Qisim akhlak berarti di dalam manazil. Manazil artinya dalam jenjang-jenjang ibadat, tahapan-tahapan yang talewati lé geutanyoe. Ternyata, Bapak-bapak, akhlak itu pada qisim yang keempat, ya, dalam kitab Manazil, yaitu menunjuki bahwa mencapai, Bapak-bapak, akhlak yang mulia itu butuh proses yang panjang. Ini perlu dicamkan, oh, akhlak mulia, ya. Bak jeuet keu ureuëng sabar, bak jeuet keu ureuëng ridha, bak syukur, dan lain-lain. Malu na sifeuet malée bak tanyoe di hadapan Allah. Lheueh nyan isar, ya, mengutamakan orang lain, tawadhu, merendahkan diri, terlihat biasa saja kedengaran jih, ya, ternyata sukar sekali sifeuet-sifeuet nyan tamiliki lé geutanyoe. Ya, itu perlu dicamkan. Bèk tuwoe tanyoe. Teukabô contoh nyang tercela lagée dengki, lagée teukabô, lagée cinta dunia, ya. Lagée contoh suka dihormati. Kadang-kadang ka 80 umu tanyoe, Pak, keuneuk maté, itanyoe sifeuet nyan mantong. Maka geupeugah malam lalu nyang tanyoe beuet sabar, Bapak-bapak, sabar. Ternyata geupeugah sulet that sabar nyan bagi orang-orang awam. Sulet that sabar bagi orang awam. Ya, awam, Bapak-bapak, lagée nyang ka tanyoe pahami, kon ureuëng bodoh. Ureuëng bodoh nyan jahé geukheun. Ureuëng awam nyoe ureuëng nyang mantong terhijab Allah ngon alam. Terhijab buet Allah ngon buet geutanyoe. Terhijab sifeuet Allah dengan sifeuet geutanyoe. Maka jih, Bapak-bapak, ulama-ulama syariat lagée geupeugah lam kitab Ittikhaf fi Sadatil Muttaqin dan kitab-kitab laén lom, teumasok ureuëng awam mantong. Pama jih ka jeuet seumeubeuet kitab kitab Tuhfah umpama. Ya, ka jeuet seumeubeuet akidah Ahlussunnah wal Jamaah yang benar. Kitab-kitab sudah mampu dibaca dan diajari. Ternyata dalam dunia tasawuf, nyan mantong geukira ureuëng awam, karena belum imannya, tauhidnya sampai kepada tahapan tajalli keberadaan Allah lam batin tanyoe. Maka ya, Bapak, maksud tanyoe seumayang. Geulôn peugah camkan, maksud jih meunoe. Seumayang jamaah malah limong boh watée tanyoe, yakin that. Sedangkan sabar huköm jih wajéb hana bak tanyoe. Ha, lagée nyan. Taubat nyang huköm jih wajéb hana bak tanyoe. Berarti Teungku, sebahagian perintah ka taamai, sebahagian perintah gohlom taamai, leubeh-leubeh nyang sifat jih batin. Teungku. Nyan malam lalu lagée nyan geupeugah. Dan sabar itu baru mudah bak ureuëng khawas. Ha, ureuëng khawas, ya, ureuëng yang keberadaan Allah itu kon lé sekedar geupercayai, tetapi dia sudah dapat merasakan keberadaannya. Jadi, nyang istilah fi kitab geukheun ayan, ya, nyata di dalam batin geutanyoe. Ya. Malam nyoe ridha, Bapak-bapak, judul pengajian. Ridha termasuk sebahagian akhlak yang terpuji kedudukan jih setelah sabar. Leubeh manyang ridha ngon sabar. Nyoe lam bahasa Aceh, meunyoe saba nyan taboh makna ék tatheun sakét, meunyoe ridha tanikmati sakét. Nah, itu muzakir. Ridha, rela, ya, tanyoe kheun. Makna jih adalah puas tanyoe, teuk na geupeugah empat. Ridha adalah berhenti yang benar dengan apa yang dihukumkan, yang dikadarkan oleh Allah kepadanya, dengan sekira-kira tidak menuntut untuk didahulukan dan diakhirkan. Nah, dan bertambah pada martabat dan bertukar hal atau makam dengan apa yang telah diikhtiarkan oleh Allah kepada hamba. Diulangi, berhenti pada kedudukan dengan apa yang dihukumkan, yang dikadarkan, ditakdirkan oleh Allah kepada geutanyoe, dengan sekira-kira tidak menuntut supaya didahulukan dan supaya diakhirkan. Jadi, umpama jih dalam hal rezeki, umpama jih, kiban kondisi rezeki tanyoe lawét nyoe, morat-marit umpama, ka keu meunan ju. Siap tanyoe, karena tanyoe ka tayakini rezeki dari Allah. Nyoe jeuet bék salah paham, kon hana tapeurbaiki. Syariat tanyoe beugét lah, keudè tapeurbaiki, pelayanan tetap tapeurbaiki. Kon salah, nyang keu salah muphom tasawuf nyoe, jeuet keu salek buta deuk jeuet jih. Berhakikat tidak bersyariat. Lagée MPTT nyang tanyoe beuet nyoe sabe, dituduh lé sebahagian ulama Aceh awak salek buta. Kiban tapeugah salek buta? Salek buta nyan nyang tadeungoe-deungoe bak ulama tidak bersyariat. Ya, dia berhakikat saja. Ya, nyan baru kheun salek buta. Nyan pane buta man fik akidah bersesuai ngon Ahlussunnah wal Jamaah. Kitab nyang tabeuet, nyang tabaca adalah kitab-kitab nyang geukarang lé ulama kalam, Dusuki, Kifayatul Awam, Tijan Darari dan sebagainya. Fikih, I'anatut Talibin, Sabilal Muhtadin, kitab Mahalli. Nah, kai nyang buta ureuëng peugah tu. Eh? Ha. Karena itu akibat hana jak beutrok kalon beudeuh, itulah hasil jih. Nyan bahaya nyang sabab tahuköm gob, man tahuköm gob sesat. Kan geulakée pertanggungjawaban lé Allah. Sayang sekali, keluar daripada ureuëng-ureuëng nyang tahormati lé geutanyoe. Jadi ureuëng bangai peugah haba, ka keu jeuet ju keudeh. Hana teupeue sapeue, eh? Nyoe sorban ka ubé-bé meja nyoe ka? Ha, ya. Lagée nyan ku, salek buta. Ya. Jadi, itu makna ridha. Peue makna ridha? Tanyoe bahasa singkat ju, menerima dan puas dengan kondisi apa, dengan keadaan yang diberikan oleh Allah bak geutanyoe. Brat, Pak Sulaiman. Nyoe taék caleg umpama jih, tanyoe ridha meunyoe meunang. Talo ka hana meunang, ka hana ridha lé. Maka brat tu. Gé bapak jih, hana geujak-jak lé beuet watée talo. Watée menjelang pemilihan, goh hibang ka trok gobnyan. Ya kan? Itu contoh. Meunan cit dalam soal rezeki, meunyoe le tanyoe ridha, meunyoe mi ka hana ridha. Ha, bah. Jabatan meunan cit, meunyoe ubeuet hana ridha, beugab baru ridha. Jadi nikmat Allah yang sesuai ngon nafsu tanyoe mantong tanyoe ridha. Ha, nyang keudeuh ju apa-apa, makam ridha bukan persoalan kecil. Sabar mantong nyang u yup ridha sulit dicapai. Ha. Lam kitab Minhajul Abidin, peugah lé Imam Ghazali, karena kekurangan pemahaman, ladôm nanggroe kan, dianggap maksiat sebagai ibadah. Sebagai ibadah. Contoh, tulul amal. Tulul amal, nyan maksiat murni nyan. Tapi le that ureuëng gampông dianggap itu niat yang terpuji. Ci neudeungoe, hi that niet nyang mulia. Lôn nungku reuncana keu depan, lheueh-lheueh pensiun, lôn bayeue utang lé bak abéh, lôn peukawen ju aneuk lé, nyan lheueh nyan hana wéh-wéh lé bak masjid. Makon hi that niet gét nyan. Nak na hi nyan. Kon niet gét nyan, nyan maksiat murni nyan. Tulul amal peunyakét batén. Teumasok sabar dan ridha. Jaza, nyang hana salah lôn tuan ingat, mengeluh, mengeluh. Meunoe meudéh, lôn lawét nyoe lagée nyoe. Lôn lawét nyoe ka sithon lagée nyoe kondisi bulan puléh. Man peue tapeugöt teuma, tasaba keudroe. Pane saba lom nyoe ka pép-pép ka sijeuem nunggu. Jadi dianggap jaza itu adalah sabar. Karena kekurangan paham apa hakikat daripada sabar. Ka. Mengeluh maksud jih. Na saboh teuk, Pak, kon mengeluh. Curhat pun na jih. Mita jalan keluar, nyan kon mengeluh. Ngieng tajak bak dokto, tapeugah, "Nyoe, Pak, lôn ka sithon nyoe kondisi fisik lôn." Nyan peue seubab jih? Nyan kon mengeluh, ha. Ha, kan? Mita jalan keluar. "Bang, lôn ka sithon hana keureuja, pat na lapangan keureuja?" Nyan kon mengeluh. Nyoe meupék-pék apa yang terjadi, ya, tanya. Ha, kan? Ka jeuet, Pak? Sabar, Teungku. Sabar. Ridha. Ka jeulaih bunoe makna jih. Dalil ridha, "Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Kembalilah kepada Tuhanmu, wahai nafsu, dengan keadaan ridha, radiyatan mardiyah. Jadi ridha perintah Al-Quran. Na seumayang, Pak? Na. Na ridha? Hana tu. Berarti siteungoh beragama. Ha, kan tu? Nyang keu jeuet lôn peugah roh nyan, Pak, dalam tafsir. Jalan agama nyan jalan sukar tu. Cuman tanyoe kadang-kadang karena hana utuh tapahami agama, tasangka tanyoe ka sempurna. Melaksanakan perintah, menjauhi larangan, itu awal dari beragama. Maka jih ulama geupeugah, syariat, tarekat dan hakikat. Sumber jih iman, Islam, dan ihsan. Kita tidak dapat kembali kepada Allah kalau nafsu kita belum ridha dengan apa yang ditentukan oleh Allah dan yang dipilih oleh Allah. Nggak, belum bisa dekat tanyoe ngon Allah. Beusaban, meunang ngon talo beusaban. Kaya ngon gasien beusaban, le that lagot ngon hana lagot meusagai beusaban, karena bandua datang dari Allah. Nyan baru bisa dekat ngon Allah. Ha, kok sulit tu? Ha, itulah dia. Ridha ini awal perjalanan ahli khusus, yaitu orang yang sudah bersama murad Allah yang dikehendaki oleh Allah. Dia sudah bersama murad. Nampak orang bersama murad, Pak? Lagée karyawan, dia sudah bersama murad pimpinan. Teuntra jak muprang u Papua, Pak. Nyan kon murad droe nyan, kon mau droe. Ka ngon mau pimpinan, kan. Pane mau maté tu. Ka, teman-teman. Muprang nyoe kon tapeumaté gob, ipeumaté tanyoe, masalah jih nyawa, kan. Siap ipeugah lé TNI. Beurangkat. Seupôt mau pakaian. Mau gob, kon mau droe. Mau pimpinan. Beugawée gob lagée nyan. Geujeuet na kantô watée hana pimpinan. Bak kantô, meu'en ludo keudroe. Watée ka iwoe pimpinan, leupah saleh-saleh dum. Keunan, "Pak, Pak, siap, Pak." Pane siap, meunoe keu meu'en catur na bak kantin. Lagée awak Pak Sulaiman bak Polda. Di pengajian uroe Keumis, nyoe na ka Polda, paih ramé awak ikot beuet. Paih bapak jak Jakarta, keutinggai Bang Sulaiman na sidroe. Kan? Mon itu, ai, lôn jak ali lôn jak nyan. Nyoe beurawi paih teutinggai cit Bang Sulaiman. Ya? Jadi, Pak, dia hidup bersama murad Allah, kon murad droe lé. Meunyoe muphom bak contoh karyawan bunoe, ka muphom. Lagée peugawai uroe nyan ni. Yue jak lé bupati u Simeulue. Peue Simeulue? Sinabak peue? Pulau Aceh. Keubeutulan wan teungoh musém badée. Hana leumah badée, ijak cit yue keudeh. Ngon bot tekton ai jak. Ha, tu. Itu kon murad droe udeb nyan. Ha, itu contoh. Ha? Murad kan mau. Ha, pilihan Allah. Nyang geulagée udeb, nyan ureuëng ridha tu. Brat teucapai. Kecuali nyang seujalan ngon nafsu tanyoe, lagée sehat. Nyang seujalan ngon nafsu. Nyan cit ridha that, kan? Ya kan? Tapi sakét hana puléh-puléh, ubat habéh macam ka tabloe, ka meuthon sakét, nyan na mangat ridha kan? Kiban pat keuadaan, ya. Nyoe keuh lagée nyoe nyang paih. Lagée Nabi peue kan? Ayub, tamalam. Rasulullah meudoa bak Allah ka treb that lam sakét. Han teukeujeuet teungku malée, karena treb that sehat lam sakét. Sakét baru 7 thon, pat teukeujeuet meudoa. Nya contoh. Nabi peue? Nyoe droe nyang sakét tu bék peuyunus-yunus droe tu. Jih lagée warék ju jih, lagée iba lé keuadaan. Bék peugöt-peugöt. Lagée Nabi Ibrahim lam itik lapui hana geumeudoa. Kan? Ya, warék Nabi Ibrahim lagée nyan. Nah, warék datang ke dalam batin tanyoe. Ketika ditanya pada Abu Yazid Al-Bustami, nyoe sultan para arifin, sufi agung. Apa yang engkau kehendaki? Geutanyong lé gob bak gobnyan. Peue droen meuheuet, peue droen mau, wahai Syekh? Lôn meuheuet peue nyang Allah meuheuet. Nyan jawaban jih. Lôn mau peue nyang Allah mau. Lam naseuhat laén, lagée nyoe geupeugah lagée nyan. Jika anda hanjeuet bisa menghindar dari berkemauan, sabe na mau, berkemauanlah anda apa yang Allah mau. Ha, berarti mantong ata Allah cit jeuet jih. Ha, nu. Ka lagi, tak? Ka item lah kan? Ka item. Lagi kan? Bagaimanapun makam dan hal dalam suluk, suluk nyoe maksud jih perjalanan ibadat tanyoe kepada Allah. Na cit suluk, suluk di bawah bimbingan seorang mursyid, kana lagée suluk Labuhan Haji. Droen ka padum goe lôn pakat hana tem jak. Buleuen Ramadhan, neujak sajan lôn 10 uroe tasuluk. Ha. Ha, ék dulu. Bék ék neujak ju keudeh. Latih-latih sigoe, lôn Teungku han ék lôn jak. Cuma pakat lé abi aju-aju, nyoe kujak ngon mau abi, ho kon ngon mau droe. Bak kantô ék kuikuti mau pimpinan. Yue peugok surat nyoe kutem, yue jak u nanggroe nyoe kutem. Nyoe kuci jak sigoe ngon mau gob. Ya, neupakèk ah sigoe-goe. Berbagilah malam-malam Sabtu. Ya, lalu kau kujak keunoe aku menyakit. Po mau jak keunoe, mau Pak Sulaiman. Ha, ban. Padahai lôn hana mau. Ya, mau awak masjid. Ya. Latih udép di bawah mau gob. Ha, karena kan pun ulama peugah, Syekh Ajibah lam kitab Iqadul Himam, nafsu Teungku han ék tapoh keudroe. Nyang ék poh nafsu ureuëng nyang tanyoe hormati. Lam kantô lagée nyan, bak keuseuhatan lagée nyan. Apalagi bak agama Teungku. Bak kantô tanyoe, soe nyang poh nafsu tanyoe? Nyang poh nafsu? Polantas neukalon. Ék idong 3 jeuem lam ujeuen bak teungoh jalan nyan. Nyoe mau droe kan? Soe ék idong lam ujeuen 3 jeuem lam seuuem uroe Teungku? Aci neuyue lom watée lheueh pensiun. Watée ka pensiun, bang, ni adong siat teuk inan 3 jeuem. Apa hai adong keu inan? Ma jameun ék lagoe, jameun hana pakai ék droe, ék gob. Ék pimpinan, itulah nafsu Teungku nyang ék poh ureuëng laén. Lagée lôn peugah sabe contoh, tanyoe meuubat. Hai tatheun rukok Teungku. Tapi dokto peugah ék tatheun. Ya, karena meuoh that bak peugah meunyoe nyoe peunyakét, lagée nyoe ka kondisi jih, nyoe hana neupiôh rukok, Pak, hana faedah neumeuubat, umpama meunan. Ék tatheun. Teupo mau tapakai? Mau dokto. Beutôi bah lam kitab Hikam. Hai poh nafsu, kecuali ureuëng laén. Kaji ngon guru, lagée Abu Yazid nyoe. Abu Yazid Bustami nyoe guru, murid gobnyan sidroe pejabat, mantan pejabat. 30 thon ka geudidik lé Abu Yazid, hana puléh-puléh. Embong hai teuh gadôh-gadôh, leupah embong. Cuma gobnyan jujur. Geumeungaku bak gurée, "Lôn Abu, walaupun ka 30 thon neubimbing, lôn teukabô hai teuh gadôh-gadôh bak lôn. Lôn ubit that lôn kalon awak laén. Péng pih le lôn." Geujok ju ubat khusus saboh nyoe. Yue gantung boh kayée bak takue, yue cukôp ôk, yue pakék bajée rumoh sakét jiwa nyan, ya kan? Yue duek lam pasar nyang paleng le dia dikenal. Neugantung boh langsat meusikilo bak takue. Neucukôp ôk. Alah neuumumkan bak aneuk miet, soe tem péh ulée lôn kujok boh langsat. Ma bak aneuk miet TK atau umuman leupah galak jih. Tinggai kan. Kai péh ulée Teungku Muzakir di Surin ramé-ramé. Bak dikeue masjid inan. Ék teukabô lom man. Man saboh gampông tapungoe. Kapungoe lagoe jih. Pai duek teukabô lom, ngon nyang puléh. Kan? Nyoe keunoe na cit lomba bola sak lam moto, Pak. Mah hana soe-soe jok lom. Ha, kan? Payah peugadôh hana guan. Angkuh nyan payah peugadôh. Apalagi dia oleh dak kelebihan, péng le tanyoe. Eh? Pangkat le tanyoe. Nyan cit payah that peugadôh. Kan gua. Jadi lagèe nyan, Pak. Nampak tamah lom. Ridha sulit bagi ureueng awam. Awam tabunoe pengertian jih. Berat baginya untuk menghilangkan keuntungan nafsu dan mudah bagi ureueng khawas. Ureueng khawas, Pak, kan? Taboh contoh bak inong. Bak inong boh contoh. Dan awal-awal si nong nyan tidak dikenal. Gob peugah nyan na aneuk dara inan sidroe teungku. Nyoe cocok meukawen lé droen teungoh. Di Berawi, ya kan? Peugah lé awak Berawi. Patéh teuk ateueh dasar berita, nyan dasar tauhid lagèe nyan jih. Patéh na Tuhan bernama Allah. Sumber jih Nabi peugah. Cuman rasa teumakot, rasa rindu keu Allah nyan, nyan hana lam batin tanyoe. Lagèe keu si nong bunoe. Watèe ka dekat, watèe ka dekat, cocok dan cukup galak dan meukeunong that, nyan jeuet lakèe ju mahar, padum mantong siap. Hana brat teungku, karena tanyoe ka teuka lam até rasa cinta. Ridha meunan cit teungku. Meunyoe ureueng jiôh ngon Allah, nyan brat nan saba, ridha. Meunyoe ka dekat, nyoe makna dekat, oh, rupami bak gét, yaitu terlihat sifat kasih sayang Allah lam batin tanyoe. Berarti kon buet tanyoe teungku. Tanyoe jeuet keu polisi, teupeue buet? Keuheundak Allah. Tapi nyoe gohlom dekat ngon Allah, kon nyan leumah. Karena usaha tanyoe, karena tanyoe dekat ngon Kapolri, karena Jokowi yah cut tanyoe, maka tanyoe berhasil lewat. Ya, peuleumah alam. Geuh nyan? Ha, maka geupeugahlah ridha sulit that dicapai oleh ureueng awam. Ka tanyoe bèk awam lé, awak beuet malam Sabtu bèk awam lé, beukhawas. Tapi lôn awam mantong. Cuma maksud jih, langkah jih han mita. Nyoe jak meuratéb keliling. Ka trép hana, Pak. Ha, kan? Ka trép hana. Nyoe ka jeuet tajak lom. Nyoe lôn diumum lé Ayah Zaini. Tanyoe kunjungan ratib malam nyoe di Lhoknga. Jamaah malam Sabtu diminta untuk ikut. Nyan jak laju kan. Lam han ék nyan jak nyan. Untuk meulatih patuh. Seubeunajih han ék kujieb ubat teungku, ma karena demi puléh, ék kupah tapi ék cit ubat klat nyoe. Ya, kadang kan, lagèe nyan cit beragama, ka teuntèe leubeh bak nyan lom beragama. Cuma karena lôn kon guru, ha keuh, latih-latih mantong. Lôn latih cit. Bismillah. Tingkat awal daripada ridha, nyoe tingkat awal, ka jeuet cit. Dia ridha bahwa Allah Tuhannya. Ha, nyoe tingkat awal. Kok hana taakui nyang laén? Kok sakét? Tuhan seulaén Allah, kok hana taakui? Keu ka tateurimong tanyoe Allah sebagai Tuhan, ha, itu ridha tingkat dasar. Na zikir peue nan, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Nyan neubaca doa nyan watèe diazan, watèe baca asyhadu anna. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Neukeucop nyoe dua goe. Neupleue keunoe. Nah, nyan jeuet keu ubat mata. Pih na doa bacut. Ya basirun bila khadqatin, ya. Ihfad aini wa nawwirhuma. Wahai zat yang melihat dengan tanpa mata, jagalah mataku dan berilah sinar kepadaku. Malah dun teulat that geuboh watèe ka hana trang lé geuh apleue-pleue. Majeuet cit lah. Tapi dari inoe ju pleue. Nan baru tamah doa nyan. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Nyan brat that penting doa nyan karena ampunan dosa. Baca jih bak watèe asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Jadi ka ridha aku sebagai Tuhan makna jih. Dan dia marah menyembah kepada selain Allah. Bang, i gampông kan na awak seumbah bak kayèe, jak tagabong sigoe-goe ah. Ya pagat leumo deh ka seumbah bak kayèe ke. Ikei dari jameun kon Tuhan adalah Allah. Ha, nyan ridha tingkat dasar. Ha, ka jeuet cit ya. Nyan sang na bak tanyoe, ha. Nyoe nyan hana, ka jeuet asyhadu alla lom nyoe. Ha, lagu ka. Ini adalah dasar dan rodanya Islam untuk menghilangkan syirik akbar. Syirik apa? Syirik akbar, syirik jali. Syirik jali nyan bukan taakui selain Allah Tuhan, nyan syirik jali, kafé ureueng jih. Nyan nyoe maté hana peue peumanoe. Hana peue peukafan pih. Tanom, jeuet bèk tanom man. Ba ju lam uteuen keueumpeuen awaknyan. Ya, nyan na lam fikih, hana that teuingat lôn. Pokok jih hina lah. Ya. Adapun syirik asghar, dia menetapkan perbuatan kepada selain Allah. Menetapkan perbuatan kepada selain Allah. Kiban toh selain Allah, termasuk tanyoe. Arti jih, tanyoe merasa berbuat. Merasa hebat tanyoe karena belajar tanyoe. Merasa péng tanyoe le karena kecerdasan usaha tanyoe. Kok merasa droe, nyan syirik khafi nyan. Nyan han gadôh ngon akidah Ahlussunnah tu. Akidah nyan untuk menghilangkan syirik akbar jih. Ya, maka wajib baru gadôh ngon tauhid tasawuf atau tauhid sufi. Peugah lé Abuya Muda Wali, soe istighal ngon syari'i, serta hana ngon hakiki. Nyang keuh ureueng, wahai akhi, berhampiran ngon Wahabi. Ureueng hana berhakikat, walaupun dia berakidah Ahlussunnah, maka dia ado adun ngon Wahabi, berhampiran ngon Wahabi. Wahabi nyan Mu'tazilah, merasa ajaran Mu'tazilah, merasa dia yang berbuat. Sebenar jih teungku, tanyoe nyoe buet Allah bandum. Duek tanyoe buet Allah, dong tanyoe buet Allah. Na neuakui ureueng nyan. "Wallahu khalaqakum," kata Al-Quran, "wa ma ta'malun." Dia Allah yang mencipta kamu dan yang mencipta perbuatan kamu. Ya? Kheun Quran. Maka para ulama geupeugahlah, apa namanya, wahdaniyah, wahdaniyah pada zat, wahdaniyah pada sifat, wahdaniyah pada af'al. Wahdaniyah pada af'al, tidak ada yang berbuat kecuali Allah. Lalu kata Ibnu Ajibah Al-Hasani atau Al-Husaini dalam kitab Kasyfun Niqab, buet Allah geutôb lé Allah bak tanyoe dengan kasab dan ikhtiar. Ya, sehingga tanyoe Na kasab, lôn meujak, lôn han kujak, lôn kuduek, lôn kudong. Kon na pilihan bak tanyoe kan? Geujok kasab dan ikhtiar, geutôb buet droe Allah melalui kasab dan ikhtiar, supaya ada alamat taklif. Jeuet na pahala taibadat, jeuet na dosa watée tapeugot maksiat. Geutôb, ini kata kitab Kasyfun Niqab. Gara-gara kasab ikhtiar nyoe keuh, banyaklah orang yang terhijab buet Allah dengan buet tanyoe. Yang paling berat terhijab adalah kaum Mu'tazilah. Mu'tazilah berpendapat, geutanyoe dalam berbuat hana terlibat Allah, tapi buet tanyoe. Kata Ahlussunnah, buet Allah, cuma na terlibat tanyoe, kasab dan ikhtiar. Maka geupeugah lam kitab Durrun Nafis, Jabariyah aliran sesat, karena mengatakan semua buet Allah, hana terlibat tanyoe. Mu'tazilah dan Qadariyah juga sesat, karena mengatakan hana roh Allah, bandum buet tanyoe. Yang benar, kata kitab Durrun Nafis, adalah Ahlussunnah wal Jamaah mengatakan buet Allah cit, tetapi bak tanyoe na kasab dan ikhtiar, usaha dan pilihan. Nah, kan? Nah, maka yang benar Ahlussunnah. Tetapi walaupun benar, ada bahayanya. Apa bahaya? Bisa-bisa terhijab tanyoe ngon kasab dan ikhtiar. Maka aliran yang paling benar adalah mazhab kasyaf, kata kitab Durrun Nafis. Mazhab kasyaf, dia memandang dengan nur batinnya, la haula wala quwata illa billah. Hana yang bergerak, hana yang menggerakkan, hana yang menghidup, hana yang peukaya, hana yang peugasien, hana yang mandum, melainkan Allah. Terlihat mazhab kasyaf nyang keuh yang dimaksud dengan tauhid tasawuf. Nah, nunggu. Iya, silakan. Iya. Takwa lagée nyoe cit, na tingkat awam, tingkat khawas, tingkat khawasul khawas. Tingkat awam, Pak, dia sudah dapat melaksanakan perintah-perintah syariat, sudah dapat meninggalkan larangan-larangan syariat. Ka takwa cit model nyan. Bang, droeneuh seumayang, na geuh suboh jamaah, meulimong watée jamaah. Nyang ka bertakwa. Kan? Tapi Teungku, ulée lôn, meuteumé jak beulanja lam seumayang. Meuteumé transfer péng Medan untuk kirém barang laén, pokok jih lheueh saleuem ngon laba ka meudum. Ah, model nyan seumayang lôn. Ah, nyan berarti belum sampai takwa tingkat tarekat. Ah, maka peureulée tauhid tasawuf. Tauhid tasawuf nyoe bukan. Nyoe tatanyong beuet-beuet nyoe ilmu untuk meuteumé jih ngon mujahadah. Tasuluk, tazikir, penting that suluk. Tapi na ulama belum memandang suluk penting. Padahai suluk di Aceh nyan, Abuya Muda Wali penggagas jih. Tarekat Naqsyabandi. Na nyang belum suluk. Na nyang hana berjuang kepada suluk. Imam Sya'rani geupeugah, suluk nyan wajéb huköm jih. Rot nyoe wajéb jih, "Ma la yatimmu wajib illa bihi fahuwa wajib." Jak beuet ka wajéb ngon zakir. Cuman barô jeuet tajak beuet beuna Honda saboh. Nah, ék tajak u Beurawe dari Suri Nuaki. Nyan berarti huköm bloe Honda wajéb cit. "Ma la yatimmu wajib illa bihi fahuwa wajib." Barang wajéb hana sempurna, sesuatu, han sempurna yang wajib kecuali dengan sesuatu, maka sesuatu nyan wajib cit. Ya. Meunan keu suluk peugah lé Imam Sya'rani, pada dasar jih mungkin dari kaedah nyan sunat karena zikir-zikir, karena dia jalan untuk sampai kepada tujuan, Maka hukum jih menjadi wajib. Itu kata Imam Sya'rani lam kitab Mizanul Kubra. Kamoe beuet ngon dewan guru kitab nyan, perbandingan mazhab. Ha, nyoe mantong khutbah, ka padum buleuen ka khutbah hana habéh-habéh karena teubai that. Maka baca kitab bak binéh jih, Rahmatul Ummah, ha? Fi Ikhtilafil A'immah. Ya, Pak. Jadi, ridha ureuëng awam mungkin lagée nyan. Soe Tuhan, bang? Allah. Soe Nabi? Muhammad. Tatuka jeuet Nabi até Bogor jeuet. Aék lôn Nabi pungoan. Peugah-peugah droe Nabi nyan seudeh. Ma kiban cit, hana lôn harga mati. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanya ridha. Ridha tingkat. Boh jak tajak beuet bak masjid dah. Uma bagi kajak jukah. Nyang keu nyan ukuran jih. Padahal nyang yue jak beuet Nabi Muhammad, "Utlubul ilma, ha, walau bil brawi, walau bis sin malah." Ha, carilah ilmu walau nanggroe, kiban meujak u Cina, Pak, Ibrawi na beuet na ék tajak. Meunan contoh inoe hana gampông lôn maksud jih. Ha, gampông lôn nyan 10 droe awak ikot beuet. Kan? Nyang bak tiang limong droe cit teungeut. Nyang kon bak tiang main HP dua droe. Kan? Dua droe tu beurabang ngon sampéng tayang awak pané kah tayang. Kan? Panyang urusan jih. Ha, sidroe tu nyang na tahe cit kalon teungoh beuet. Tapi tahe that cara kalon jih. Leh muphom man, leh peue hana jeulaih cit. Kan? Neujak keunoe kalon sigoe-goe keudeh pansa dan tepat. Untuk singkat dasar nyoe, Pak, ya, syarat jih tidak dicintai kecuali Allah. Beuna rasa cinta bacut. Ban di azan, tajak beuet. Kan, ban tadeungoe na beuet bak masjid dan tanyoe le that peue hana muphom, tajak beuet. Malah beuet lagée nyoe, Pak, leubeh penting kon dari seumayang jamaah, dari sembahyang itu sendiri leubeh penting. Meunyoe piléh, piléh mantong ikot beuet bék seumayang, tapi hana bab piléh inan. Bék meujak peutibek haba teuk dari masjid, beugai lé teungku, jeuet bék seumayang. Engka kana buet lom lôn. Ha, kan? Ha, tanyoe paih peugah bak habéh-habéh. Sabab awak tanyoe ladôm ujong jih icok. Ha, kan? Ha. Kan. Lagée peugah lé Abuya sigoe bak kamoe, leubeh peunteng meuratéb ngon seumayang, leubeh peunteng zikir ngon seumayang. Bunoe kamoe beuet lam buet ngon ibu-ibu, zikir leubeh peunteng dari sembahyang. Ituléh lam kitab Sairus Salikin. Rupa jih maksud jih lagée nyoe, bak zikir makna jih hana tuwoe keu Allah. Contoh, Pak. Na ulama saleh sidroe, geuéh-éh, geuéh-éh sidroe. Tapi até nyan watée geuéh musyahadah, meumandang Allah. Tanyoe seumayang sunat likeu gobnyan, tapi meuteumé beulanja bunoe ngon ai. Nyan soe gét éh gobnyan ngon seumayang sunat tanyoe. Ya kan? Maka peugah lé Nabi, éh ureuëng malém leubeh afdal daripada ibadah ureuëng jahé. Nyang keu nyan maksud jih. Kan? Ka karu ureuëng nyan bak media. Na teuma meuratéb leubeh afdal dari sembahyang. Padahai tanyoe hana muphom lom maksud jih. Meukaru teuk, tateumayong pih han, asai ka tahah ka lheueh. Ya, ha, tahah saja urusan jih. Muphom dan teupeu tan. Maka jih geupeugah lé Al-Quran, "Fas'alu ahla zikri." Meunyoe na nyang hana muphom, teumanyong, bék putuskan lé. Ha, nu. Ha, nyan syarat laén, tidak ada yang dihormati kecuali Allah. Melebihi dari yang lain. Telepon lé ngon. Ba'da maghrib malam Sabtu. Panglima empat ron, jak raja kupi. Uma kajak jukah lôn beuet nyoe malam Sabtu, hanjeuet kupi, perintah Nabi, ha, nyoe ék kapreh lé insya tajak kupi bacut. Tapi nyoe madu ngon beuet lôn kulakée meu'ah, sabab perintah Nabi, ndak perintah yah kah, jeuet talawan, nyoe Rasulullah yue. Nyan berarti ka mulai na penghormatan. Nyan ka mulai sah. Sah peue hari? Ridha tingkat dasar. Cuma goh mampu lom talu ngon meunang sabar, nyan goh mampu, nyan teuk ridha tingkat seulanjut jih teuk. Peue bang teukhém-khém that bang? Lôn ék caleg goh hana teupiléh. Apa kon teukhém-khém? Sebab meunang ngon talu saban. Ah, nyan baru mantap. Ah, nyan ka mantap. Nyan ridha tingkat likeu tu. Nyan jamaah barawi sangat kedua jih. Ya, nyoe ka lewat ureueng nyang kon. Kan tu. Alanya tidak ada yang dipatuhi, kan, selain Allah. Patuh cit yang lain, tapi yang paling dipatuhi adalah Allah. Ha, nyan tingkat dasar tauhid, tauhid pun kan. Peue judul nyang buet malam? Ka tuwoe judul-judul. Ridha. Ha, nyan kana ridha tingkat dasar. Kiban ridha seulanjut jih, ha, nanti malam Sabtu yang akan datang, wallahu a'lam bishawab. Tapi gambaran jih kan teumé bunoe. Laba di tameukat, bangkrut ngon jaya, saban. Taék-taék caleg, talu ngon meunang, saban. Di tatamong polisi hana lewat, saban seunang jih ngon lewat. Nyan ridha tingkat jamaah malam Sabtu. Enteuk-enteuk likeu kan.